team destroyed a turret. Monster kill. Enemy has been slain. You wanna hold me close, I'm with you. Killing spree. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you. Your team destroyed a turret. Mega kill. It's right now. Why are you hiding? Team destroyed a turret. Come to you, come to you. Godlike. Unstoppable. Shut down. You're mine, mine, mine. It's right. It's right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. An ally has been slain. Try to let go of all of the nonsense that you put me through. I give it all to you. I do it all for you. Maybe this feeling's overdue. You're uninvited. You wanna hold me close, but I Need know what assistance. you have to. Yeah. Why are you hiding? Tell me Initiate what must I retreat. do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right. It's right now. Why are you Our hiding? turret has been Tell me what destroyed. must I do? Come to you, come to you. Launch attack. Launch attack. You're mine, mine, mine. Ally Launch attack. It's right now. Legendary. Why are you hiding? Tell me what must I do? Enemy has been slain. I try to let go of all of the nonsense that you pull me through. I give it all to you. I do it all for you. Team destroyed a turret. Enemy has been slain. Wanna hold me close, but I know what you have to. Yeah. Request back. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right. It's right now. Why Your are you team hiding? destroyed a Tell turret. me